Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe. We are reading from verse number 23 from Sri Vilapa Kusumanjali. O beloved of the Prince of Raja, when will this person, after washing your lotus feet, lovingly braid your hair with the beautiful fine garlands made by the florist girl Narmada? In his Sarupa Vesha, Shri Raghunath Das has dried off Srimati's limbs after her bath and dressed her. Then, when that vision leaves him, he cries and rolls on the bank of Sri Radhakunda, saying, when will you fulfill the long-standing aspiration of this wretch? By giving me my desired service. His heart melts for want of direct personal service. Then again, humility wells up in his heart, and understanding his unworthiness, he begins to weep again. Still, he cannot give up hoping. When he remembers the compassion of his beloved deity, his heart is illuminated by the light of hope. This hope is nectar that revives the sadhaka who is suffering the pangs of separation. When the practicing devotee is immersed in remembrance of Sri Radha, Smarananishta, he feels as if he is directly serves her. And when he gives up that remembrance and returns to worldly thoughts, he feels as if he falls from heaven into a desert. Hope is what keeps that practicing devotee alive. Again, this part. Listen very carefully. Whole paragraph. Shri Raghunath Dasa's heart melts for desire of direct personal service. Then again, humility wells up in his heart, and understanding his unworthiness, he begins to weep again. Still, he cannot give up hoping. When he remembers the compassion
of his beloved deity. 自分の愛するデイティである慈悲深さを His heart is illuminated by the light of hope. そうすると彼のハートは希望によって照らされる、明るくなる。 This hope is nectar 希望だけが感動なんだ。 that revives the sadhaka で、これが修練しているサーダカにと who って is の希望です。 suffering the pangs of separation. で、この修練者は離別の感情に嘆き苦しんでいます。 When the practicing devotee is immersed in remembrance of Sri Radha, で、この実践している献身者たちはラーダのことを思い出そうとします。 Smarana Nishta, つまらなにしたです。 he feels as if he is directly serves her. まるで直接ラーダラーメンに仕えているかのように想像します。 And when he gives up that remembrance その思い出すことがなくなってしまう。 and returns to worldly thoughts, で、またこの物質世界の思考に戻って he しまう。 feels as if he falls で、まるで自分がダメな人 from になる heaven into a desert. で、天国から砂漠に落ちたかのように。 Sri Radha シュリーラー give this in the Radha Raj. Go on. 続けてください。 Hope, 希望とは hope is what keeps that practicing devotee alive. 希望だけがその献身者を生きながらせます。 I always say hope. 私はいつも希望と言っています。 Faith 信念 gives you love. 信 Hope. 念が愛を与える。 If you have no faith, no hope. 信念がなければ The condition is hopeless. 希望がない。で、希望がない状態が続きます。 No faith, hopeless person. 信じることができなければ希望もないのです。 Mind become hopeless. 心が Person 希望が become ないと思う。 hopeless. その人は Life 希望がない。 become. で、正しい道に希望がない。 And then, when love will come to that person. でもその人に愛が来たらどうなるか。その人には愛が来ない。 So faith makes you hopeful. 信念が It's not a Christian philosophy or Hindu philosophy. It's a divine philosophy. キリスト教的な哲学ではなくて神聖な哲学です。 Faith makes you hopeful. 信念があなたを希望で満たしま Hope makes you to love. す。で、希望があなたに愛を与えます。 And love makes you near to the God. 愛が神に近づけるのです。 Which stage we are, we have to assess ourselves. で、この段階に来て私たちは奉仕をすることができます。 The moment you lose the faith, all collapse. で、信念がなくなれば壊れてしまいます。 Sri Radha. Then what love and what other way goal will reach to me? I cannot go to the right goal. 愛がなければゴールを達成できません。 Shraddha, not firm faith. Start with the Shraddha. Doubtful faith, but keep the faith. 疑うのではなくて、まず信念を持ってください。シュラッタ、聞くことです。シュラッタというのは少しの疑いがあるけれども、信念があるという段階です。 Sri Radha. Hope is what keeps that practicing devotee alive. 希望がその修練者を生きながらせます。 Hope is what keeps that practicing devotee alive. He cannot do bhajan when he feels
I am not going to get it. 私はそれを得ることができないと思うとバジャンスができなくなってしまう。The hope for attainment makes a seat for himself in the heart of that of the devotee. 希望が、その献身者たちを落ち着かせます。Uddhava thus hopes to see the Yugala Kishore with their Sakis. サキとして、 Can you make my slow? キショラの姿を、キショリキショラの姿を、ユダラの姿を見たいと思っていました。When meditation becomes very deep, 一つの瞑想が深くな Not る。 many. たくさんでなくて、 Is again same point. when meditation becomes very deep, 一つの瞑想をとても深くしている。 visions start coming. そうするとビジョンが始まります。 When meditation becomes very deep, 一つの瞑想を非常に This 深くする meditation is not there. Many meditation. と、たくさんの瞑想があります。 It will never come. たくさんの瞑想のうちは深い瞑想はやってきません。 And when meditation becomes deep, 瞑想が深くなると、 many other meditation you do, you become hopeless, no faith. たくさんの瞑想をしているということは希望がありません。なぜならばそれは信念がないということだからです。 What meditation will come, you will get that. And if you want to develop really something, でどんな瞑想であれ、それを瞑想すればそこから何かを得ます。 meditate and spurti will come to you. One point is, 瞑想する spurti is a realization. スクリティ、 Spurti, ビ automatic, ジョンが来るということです。自然と one by one, one by one. It will come. Read それがやっ this てき one. ます。もう一度読んでください。 when meditation becomes very deep, 一つの瞑想がよりとても深くなる visions start coming. と、ビジョ That ンがやっ is て a きます。 spurti in Hindi and visions in English. How to deepen the meditation? That is ど to のよう do. に深く瞑想するということです。 That to do. We have many projects, 私たちにはたくさん many やることがあって、 program in mind. 心の中にたくさんの考え事があって、 I cannot go to see それを深く見に行くこと and ができま feel せ it. ん。感じることもでき That is the sadhana to do. て、それは Ritual is not a sadhana. We do the ritual to show others is a goodness. Is a goodness not make you any other nothing. You become goodness in goodness, living in goodness. あなたが徳の様式でいる限り、徳の様式の人になる。 And this meditation go deep. In goodness you come to the pure goodness. で、その徳の様式、儀式をやっていた徳の様式が深い瞑想に入ると、純粋な徳の様式に変わります。 I don't know the English of Vishuddha Sattva. 英語でビシュッドサットバを何と表現していいかわからないのですが、 Suddha Sattva, Sattva, Suddha Sattva and Vishuddha ビ Sattva. シュッド That I don't know in English ビ word. シュッドサットバ、適切な英語の表現はわかりませんが、 Transcendental goodness. Pure and Yeah. transcendental. That transcendental realization will never come. でこの超越的な純粋な徳の様式は深い瞑想なしには悟ることはでき And ません。 then mind can help you. で、そして心が助けてくれることです。 And mind is not cooperating, 心が助けてくれなければ、 then I make an enemy to the mind 心が敵にな not って to しまい、 meditate.
瞑想の助けになりません。 and suffer in material world. そのまま物質世界で苦しみ続けるのです。 Sri Radha. Anything come in your mind, いろんなことが心に easy やってきます。 operation, operate it, do it. ただやればいいの。 I get it out. Do it immediately, leave all job. すべてのやっていることをやる。 Do it ただただやるだけなんです。 and say, not come to me. でそうすればやってきません。心がに雑念が来ないように来たらそれを追い出します。 Then they will be cooperative to you, mind. そうすればあなたと心が協調し始めます。 First thing we have to learn how to balance our mind, でまず最初に私たち to が develop するべきは meditation. 瞑想するために自分と心をどのようにバランスさせるかなのです。 This is our problem. これが私たちの問題です。 So we cannot do anything. 瞑想しなければ何もできません。 So we need the physical service. ですから肉体を使って体を使って Our 奉仕が必要 physical です。 service is not there. Mind is very active. で心を使って奉仕をしなければ頭で考えてばっかりになります。 Not use your mind. You be active. 頭で考 Mind えて is ばっかり body is not active. Mind is active. 活動的になってください。 What is this 活動的にならなけれ problem? ば頭がぐるぐる回ってしまうからです。これが問題なのです。 Mind is so active because physical body is not active. 頭でばっかり考えてしまうというのは体を動かしてない、使っていないか Give ら the です。 example. 彼がその例なんですけれども、 Clean the drains, clean the road, clean the temple. 寺院や道をきれいに掃除したりする。 So make the tire to your body that he quiet, become quiet. Material thing will be quiet. Make it job for them. で、そういう人のためには仕事が必要なのです。 And what you do, you think only what you are doing. 何をしているかだけに専念するようになります。考え That 変え is karma yoga, それはカルマヨーガです。 meditation of mind. それを心で瞑想しながらただやるんです。 But we think that we don't need to physical work. でも私たちは考えます。体を使った仕事なんか必要ないのではない。 Okay, then mind will play game to そう you. すると心が、じゃああなたのね、ことをね、もっとゲームしましょうと言ってきます。 You cannot go out from that. でそうすると、その心のゲームから私たちは抜け出せなくなってしまいます。 Sri Radha. Same word is used here, what I always say. 私がいつも言っていることと同じことがここに書かれています。 This is the process これはプロセスです。 for spiritual way. スピリチュアルな生き方のプロセスで And if you ask what is the process for religious way, す。宗教的なプロセスとは何か。 I have no idea. それは私には分かりませんが、 I do, but I forget everything. 何かしたことあったと思いますが全部忘れてしまいました。 I don't want to use my mind for that. 私の心をね、外に使いたいとも思いません。 Sorry. ごめんなさい。 I say I don't know. だから知らないとね。 Why I will know what I don't do? で、なぜ知らないかっていうと、してないからです。 Right or not? 正しいですか？ So that way you そのようにし meditate. てあなたは瞑想を深めるのです。 Our nature to gather the information. 私たちの性質というのは情報を集めたがるものです。
this nature makes me not to fix the mind. で、この性質が心を固定させないのです。 Right or not? 正しいですか？ See? Simple. シンプルです。 So what is this? Gathering information? 情報を集めるとは、 One thing you can say, no faith. 信念がないということが一つ言えます。 Second thing you can say, I never go deep to understand one point. 一つの目的に向かって深く理解しようとしていないということなのです。 I'm jack of all. Jack of all. I know many things, 私はたくさんのことを知っています。 but I have nothing master in one thing. でも一つのことにマスターしていないんです。器用貧乏です。 Sri Radha. Yeah. When meditation becomes very deep, 一つの瞑想がすごく深くすると、 visions start coming. Jaya. ビジョンがやってきます。 Visions start coming. ビジョンが始まり、 You never imagine そう決して想像したことがなかった。 that realization will come. そんなね、 Then wonder life start. Wonderful life. 素晴らしいワンダフルな人生が始まります。 I never know that. I know that without reading anything. いや、何 It's も not a wonder. 素晴らしくないです。 Surprise. に驚くべきことがやってくるんです。勉強とかなしに驚くべきことがやってくる。 That is the spiritual life. これがスピリチュアルな生活なんです。 We don't want to live in wonders その素晴らしさから私ももう離れたいと思います。 because my mind is not fixed. なぜなら私の心は固定していないから。 Sri Radha. Go on. 続けてください。 Although the Goswamis are eternal associates of the Lord, 亡くなったゴースワミは主の永遠の交際者です。 they still relish the flavors of sadhana. なお、サダナを続けています。 They still relish それでもまだ味わい続けているんです。 of the sadhana. What is sadhana? サダナとは何か。 That this is sadhana. How to balance the mind to fix. 心をどのようにバランスをさせて固定させるかというのがサーダナ、修練で If it's not balanced, す。もしバランスしていない they have と、 not doing sadhana. サーダナをしていないということになります。 Wasting time for nothing. ただ時間を無駄にして何にも得ていません。 They still relish the flavors of sadhana, 彼らはそれでも calling out and lamenting, サーダナとして Ha 味わい Swamini, ハースワミ、 be merciful to me 私に深くかかってくだ and さい。 take me into the kingdom あなたの王国に連れて行って of ください。 devotional service. 愛情奉仕の王国へ。 Only is mentioned in this. I like very much. 私はここが大 If the 好きで mind come out from material thing, す。心が物質的 that な is ものから抜けている downfall. Downfall from the sadhana. あー If you are meditating to Swami and your desire come for material thing, is downfall. スワミから In 心がそれ beginning に I said to give it the 物的なものに落ちて today Radha Dasya. Go on. 続けてください。 Read To this. repeat, when the practicing devotee is immersed in remembrance of Sri Radha, シュリラーダを実践する修練者は、シュリラーダのことをいつも思ってい Smarana ます Nishta, he ス feels マラナリストです。 as if he directly serves her. でまるで直接 Direct serve her. 使えていると思います。 Only by meditating. それをただ瞑想するんです。 She is there. 彼女はそこにいる。
Right? Go on. And when he gives up that remembrance and returns to worldly で thoughts, それを思い出すことをやめると物質的な思考に戻ってきます。 he feels as if he falls from heaven into a desert. 天から砂漠に落ちたように思ってしまうのです。 That is the crying. これが嘆いているということです。 Sadhak has to cry when he falls down 肉体というのは落ちたと to 思って reach 泣いている back to the goal. で、いいゴールから落ちてしまったと嘆いているのです。 Sure gave to Radha Dasya. Everybody has to know. で、これ皆さん知るべきです。 Why I talk always love, love, love. なぜ私がいつも愛、愛、愛と言っているのか。 Are this is the basic vibration. これが基本のバイブレーションだからで How you will start? す。どうやって始めるか。 And you have to start with this, that you go in the mood of Radhika. 愛から始める This ことで、 activeness of doing this way is make clean your path. で、そのように行動することによって心が浄化されて、ラディカの一部となっていくんです。 Is nothing. Is not even preparatory start, but is a wake start もうすぐに to 始めら move れ for る。 that. で、そのに向けて動くのです。 Even is not preparatory class. It's just I clean my path that I can walk it. で、だから自分を浄化するために働くのです。 All garbage I clean it. そうすべてのゴミを掃除し、 Sri Radhe. When meditation becomes very deep, 一つの瞑想が深くやってきて、 visions start coming. Yeah, とビジョンがやってきます。 that is the start これが始まりです。 of your primary class. そう、まず第一段階のクラスです。 Although the Goswamis are eternal associates of the Lord, ゴースワミーたちは主の永遠の交際者ではありますが、 they still relish the flavors of sadhana, それで花をサーダナとして、その味わいを味わっているんです。 calling out and lamenting, 泣き叫んで呼び続けます。 Ha Swamini, スワミに、スワミに、 be merciful to me 私に自分があってください。 and take me into the kingdom of devotional service. 愛情奉仕の王国へ連れて行ってください。 Then Raghunatha's mind and heart ラグナータの心と思考は return to the kingdom of transcendental pastimes 超越的なリーラの王国へ戻っていきます。 as he gets a vision of his next gradual service. そして次の奉仕のビジョンを得るのです。 Then the mind get that. Then the mind get the vision 心 of が next is Spurti. で、心が設定に変わっていくのです。で、そうすることによって悟りがやってきます。 Are bhaiya, your mind is not peaceful, you are not peace. あなたの You 心や cannot 思考が decide anything. 平安でなければ、あな You た no が決意でき take ない。 decision in material world. 決意できなければずっと物質生活を続ける。 How you imagine you can think anything for spiritual world? どうしてその状態で全てのことをスピリチュアルにやっていこうと思えるというのか。 If your mind is not meditating for material thing to do something 心で and not serious in that, you cannot do that. 心でスピリチュアルなことを瞑想 How して you いるが imagine to do in a spiritual world without fixing your mind and 物質的な trying こ to と go deep in that subject? 心を邪魔してきます。ですからこのスピリチュアルなことに心を集中させより深く入るようにしています。 Why you make?
false time for this. Without doing, you show that you're doing. 何もしていないから心の中に物質的なものが入ってくる。 You have a desire to do something and you say that I am a devotee. 何かしたいなと思 What you say, hypocrites. 私は献身者であると。 And nobody is asking here. But mind has to realize soul will watch your mind. 悟っている人というのは常に心を見ているものです。 Because they can make X-ray to you. なぜならば心がその人に影響を及ぼしていると知っているからです。悟っていない人はそれが分かりません。 Sorry. My director's permission. When the Sangha starts, you cannot reply. My director's order. Sri Radhe. Tomorrow I can say. でもうちょっとね、明日からよく詳しくね、お伝えしたいと思います。 Some are sitting here. Sometimes they watch what I'm doing. で、時々ね、ある人が来てね、私が何をしているかを見て。 Radhe, Radhe. I listen very good news. Your birthday. Yeah, 中継の方は終わりにした。 fantastic. I come to end my fast. Grandfather, My service. Huh? Now what you learned, all this there. on top of Go argue. Why so small? how size there. What? Yes. Daily? My servant. The most cheaper. Now what? What is it? Make the whole world. ありがとうございました。助かりました。 Without whole, how to use? Say last line, please. Give Last one. ラストライン。 You give one line from your heart. Yes. 最後の一行を読ませてくださいということです。 I'm an instrument, I'm not a speaker. I don't say anything. When you listen, I listen to you. My Gurudev said through me. で、 And 私 I はそれ am を聞い also て、 relishing that. グルデーブが何かを話していることを私は話していて、私も話しながらそれを味わっているんです。私を通してグルデーブが話している。 When somebody says Jai Gurudev, 誰かが言います。じゃあグ I ルデー think ブと。 for my Gurudev, Jai で、 Gurudev. 私としては、 I never 同じよう take にジャイ any グルデーブと思います。 I know 何も受け取り Gurudev. ません。 Only I give to him. で、 And ただ彼 I に捧げる。 enjoy to do for him. で、彼のために私は喜んでいるんです。 Not that I receive it, then my spiritual life will not grow. もしそれを私が受け取ってしまったら、私の精神生活は決して成長できないからです。 And my Gurudev is for my Gurudev. When who says that I am a Gurudev? Yes, 私がグルデーブがいるのになんで私がグルデーブなんですかと。 it's a false. それに嘘ですよ。それは偽の自我ですと。私がグルだなんてグルがいるの And に this comes material. で、そうなってしまうと物質的な段階に落ちちゃうんです。 Sri Radha. One line I じゃあ最後の say. 一行読んでください。 Yes. Yeah. じゃあ Every moment, 毎 this 週間 naughty Krishna その is testing us. その He made the one game 私たちに一つのゲームを仕掛けてきます。 you can go and you can pop, bloom. で、あなたのところに Every moment, be ク careful. リシュナはね、意地悪をしてきますからどうか気をつけてください。 Once. Radhe, Radhe. ラーデラーデ Radhe Radhe Govinda Govinda